Ini mesin kopi yang bisa pakai kapsul, bisa juga kopi bubuk. Namanya Brew, ini produk terbaru keluaran Umeda. Dalam satu kemasannya dapat ini semua ya. Yang aku suka, ini tuh ukurannya gak makan tempat. Jadi ini tuh brewing basketnya dapat 2. Ini yang untuk kapsul, bisa pakai kapsul Brew. Satu kapsulnya cuma 7 ribuan aja. Pakai kapsul Nespresso juga bisa. Tinggal pasang aja, tutup tuasnya, tekan tombol kopi yang diinginkan. Waktu ekstraksinya 15-90 detik aja. Jadi deh espresso. Untuk kekentalannya bagus ya. Nah sekarang aku ganti brewing basket kopi bubuk. Masukin kopi bubuk ke brewing basket, padatkan pakai temper. Udah deh, tinggal masukin aja ke mesin kopi. Oh ya, mesin kopi ini cuma 800 watt ya. Ini kopinya wangi banget. Buku resepnya juga dapet. Tinggal kreasiin aja sesuai selera kamu. Serasa jadi barista nggak tuh? Rasa kopinya nggak kalah deh sama di kafe mahal.